fell-awen, ansuf yes-wen. Ansuf yes-wen akk ar dagi. Bɣiɣ ad d-iniɣ s Leqbayel, ɣur-k yiwen ad iḥqer iman-is. Nesɛa le pouvoir dagi, nesɛa le pouvoir n yergazen, nesɛa daɣen le pouvoir économique. Tigina i yebɣan akka ɣ-iḥekmen. Tessnem akk uṭercun-agi? Nnahar. Ata Nnahar ixuṣ Ccuruq, bṣaḥ Ccuruq mazal-as leɛlam tiq iman-is. Ata, c'est un torchon wagi i d-ikafin deg Leqbayel. Ur yeḥbis ara akk, ama d la télévision-ines, ama d ajournaliste, ama mačči d ajurnal wagi. D aṭercun, d acifun délégué. Awi-t-aɣ-d akk dagi. Ma iɛawed uqbayli ad d-yaɣ ajurnal-agi, atan ixuṣ deg nnif. Walu kan ad d-yaɣ ayen nniḍen. Eyyaw ad nɣet Nnahar ass-agi. Nsemma-yas la campagne-agi, Nnahar fi nnar. Voilà, Nnahar, ata. Ixer Sabira. Ata. Ma iɛawed uqbayli ad d-yaɣ aṭercun-agi, mazal atan iteddu d Ccuruq. Kra n win ad imassen l'identité-nneɣ, ad imass d acu i nella, ad ifak akka deg lɛafya.